Hospital na ako. Finally, I'm done. Nanganak na po ako. Ayan, si mama kasama ko. Baby ko. Meron pong bulak. Baby. Hello, baby. Hi, baby. Hi, baby. Lakas pa iyakin ito, ma'am. Po. Narinig ko. Grabe ang iyak nito. Hawakan mo lang, iiyak na siya. Hi, baby. Ay, dito natin iyan si Apa. baby ko. Ayan ang baby ko. Okay. Asaan yung gulang ko? Ma, yung bulak, ma. Sa may ano, ayan. Ayan mo sa pink, ma. Nandito ka kay mami. Hindi na siguro yan. Ginaganon niya yung kamay niya. Nagutom na po. Oh, baby ko. Cute-cute ah. Kailangan talaga, ma'am, padidiin mo siya sa breast ko. Breast milk. Drinking water lang po. Meron kayo, ma'am. Bawal daw po ako kumain at uminom muna po. Opo. Hindi yung drinking water, yung tubig po. Kunyari, mineral Meron water. na mineral water. Wilkins, yung mga ganun, or Absolute. Ayan, Absolute. Baby ko. Babasain lang kasi natin ito, ma'am. Hello. Oh, hi, baby. Hi, baby. Ayan ang baby ko. Sakit mo. Okay na. Ha? Gayok-gayok ka ka didi. Duro din na? They're watching their baby girl. Oh, baby. Oh, laki na buha nga. Oh, touch baby. Yume-chan, touch mo sister. Kasi mangot yan. Kasi mangot yan. Kasi mangot. Baby. Mangot. Iyak na naman ang baby. Injection na naman. Baby, ang ganda mo ni Mommy yan. Ang cute-cute. Oh. Cute-cute ang baby. Ang cute-cute ang baby yan. Oh. Ayan na po siya. Yung malikot sa tiyan ni Mommy.
na po. Baby. Rachel Chan. Baby. Hi, baby. Baby Rachel. Sinisinok Sinisinok ang baby. Oh. Cute ang baby. Ang baby ni mommy. Cute yan. Rachel Chan. Rachel Chan. Rachel. Ito pamati lang. My babies, you make that enjoy you. They are my kids. Yung unang kaya, I think they're more sensitive to sound and smell. Sound? Yeah, sound. This isn't a movie. Hey, sister. Michang. Are you happy? You carry your sister? No. Why? Carry sister, oh. See? You like to carry your sister, oh. Oh. She's not crying, no? If you carry her, no? Not crying, the baby, oh. Comfortable na, please. Ay, baby. Oh, sleepy yung baby.